Nehemia bung 6. Nehemia kalh a thu 60. Huan hichi ahong hi a, kulhbang ka lam khin a, huai ah khangkham a om nawn ta kei chih Sanballat, Tobia, Geshem, Arabia mi leh i melma dangte kiangah a kitut laiin, huai hun tanin kongpi kongkhakte tung nai kei mahleng Sanballat leh Geshem in ka kiangah mi a hon sawl ua, hong paiin Ono phaizang a khuate laka khat ah ka va kimu ding chiin, himahleh ka tungah gilou hih a ngaihtuah uhi. Huchiin a kiang uah sawltakte ka sawla, na thupitak sem ka hi, ka hong paisuk thei kei bang ziaka ka na nusia a na kiang ua hong suk ziaka na sep khawl ding ahia oi ka chi hi. Huan hichibang genin li vei ka kiangah mi a hon sawl ua, a ngeingeiin amaute ka dawng zel hi. Huchiin Sanballat in ka kiangah hichibangin a nga veina dingin a sikha khut ah laikhak honsa toh hon sawl a, huai ah namte lakah a kigen a, Gasmu in a chi a, nang leh Judaten hel na tum uh, huai adingin kulhbang na lam uh, huchiin nang a kumpipa uh hi dingin, hiai thute dungzuiin Jerusalem ah nang tanchin gen dingin zawlneite leng na sep a, Juda a kumpipa a om chiin, huchiin tuin hiai thute dungzuiin kumpipa kianga tut ding ahi. Huaiziakin hong kuan inla, kihouna i nei ding chiin a kiangah mi ka sawla, na gen ding bang hichibang thuhilh a om, thilhilh a om kei, himahleh na lungtang akipan a phuahtawm ahi chiin, amau lah hihlouh ahihna dingin na sepna akipan a khutte uh hatsak louhin a om ding chi a hon lauhsak a ut ngal ua, himahleh tuin, aw Pathian, nang ka khutte hatsakin, khum a om Mehetabel tapa Delaia tapa Shemaia in ah ka hoh a, aman temple sungah Pathian in ah kikhawm dia, i kikhawm dia, huchiin temple kongkhakte i khak ding, nang that dia hong ding uh ahi, lah ahi ngal ua, ahi, zanin nang thatin a hong ding uh ahi, a chi hi. Ken bel, kei bang mi taise ding hon sa maw? Huan kua ahia huchi a kei bang a om a hinna humbit ding a temple sunga hoh nuam ding, ka lut kei ding ka chi hi. Ka ngaihtuah a, huchiin, ngaiin Pathianin amah a sawl kei a, himahleh ka siatna dingin hiai genkholhna a gen khe ta hi. Tobia leh Sanballat in amah a guai uhi. Huan, huai adinga gol ahi ka launa ding leh huchibang a hih a khial a, thutut gilou ding a thubuai a neih theihna ding ua kei hon simmoh theihna ding un, aw Pathian, Tobia leh Sanballat a nasepte uh bang zel a, zawlneinu Noadia leh zawlnei dangte lausak hon tumte a thei gige in na sep zoh sianna. Huchiin Elul kha a ni 28, a ni 25 ni, a ni 52 sungin kulhbang zohin a om ta hi. Huan hichi ahong hi a, i melmate tengtengin huai a zak un, i kim i vel ua om namte tengin a lau ta ua, a mitmuh ngei ua nakpitakin a lunglel ta uhi. Hiai nasep i Pathian hih ahi chih a thei ngal ua, huailouin huai laia Juda milianten laikhak tampi Tobia kiangah a khak ua, amau kiangah Tobia laikhakte a hong tung hi. Amah Arah tapa Sekania tanu pasal ahih ziakin Juda ah mi tampi amah lam a kichiam lah a om ngal ua, a tapa Jehohanan in Berekia tapa Mesulam tanu ziin a nei hi. Huailou leng ka ma ah a thil hoih hihte a gen ua, amah kiangah ka thute a tun zel uhi. Huchiin Tobia in kei hon hih lau dingin laikhakte a khak hi.